в госпитале военных, которые бьются за нашу Родину. Beredar rekaman di media sosial yang memperlihatkan tentara bayaran Moskow di Artemovsk peringati 1 tahun invasi Rusia ke Ukraina. Rekamannya juga beredar di Telegram pada Jumat 24 Februari 2023. Dalam narasi unggahan disebutkan, bos perusahaan tentara bayaran Rusia, Yevgeny Prigozhin, mengucapkan selamat kepada semua yang terlibat pada Hari Pembela Tanah Air. Dari Artemovsk langsung dari pusat pertempuran 400 meter dari musuh. Suasana Artemovsk tampak porak-poranda. Diketahui hari ini tepat 1 tahun Rusia memulai serangannya ke wilayah Ukraina. Saat itu, Presiden Rusia Vladimir Putin mengumumkan operasi militer khususnya pada 24 Februari 2022. Korban jiwa terus berjatuhan, baik dari militer maupun warga sipil. Tak hanya itu, bangunan-bangunan hingga kendaraan tempur turut hancur dalam serangan itu. Поздравление будет последнее. Перейти край, Артёма. Здесь можно поздравить всех парней, которые воюют, которые нам перейти край, Артёмовск. Здесь можно поздравить всех парней, которые воюют, которые находятся на передовой, в госпитале, военных, которые бьются за нашу Родину, добровольцев, тех, кто вкалывают на заводе и делают самые необходимые боеприпасы, вооружения. Всех с Днем Защитника Отечества, который сейчас нуждается в вашей защите. Недели штурмовали, сегодня утром крайнюю пятиэтажку уже взяли, и уже совсем рядом осталось до центра. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.